dawno temu, a w zasadzie wcale nie tak dawno, żyło się dzieciom w Polsce podobnie beztrosko jak teraz. Pewnego dnia słońce nad ich niebem częściowo przykryła ciemna chmura z nad Rosji. Kiedy zobaczył to grad pruski, zaraz dołączył do chmur. Deszcz pędzący z Austrii dopełnił tą straszną aurę. Razem były tak mocne, że zapanował wielki mrok. Przestraszone dzieci przestały wychodzić z domu. Tylko jeden mały chłopiec, Ziuk, czuł, że musi w końcu coś z tym zrobić. Minęły lata. Ziuk wyrósł na odważnego Józefa. I po 123 latach przywrócił słońce nad polskim niebem. Rozgonił chmury, grad i deszcz, przywracając dzieciom radość. Niech żyje niepodległa!